Chinesis Neujahr. Es tut mir leid, ich stamme aus Batak. Ich kann das auf Chinesisch nicht aussagen. Saya nggak bisa bilang di dalam bahasa Cinanya. I say only Happy Chinese Neujahr, Happy Chinesis Neujahr. Selamat tahun baru Imlek. Kyongsi gitu ya. Ya buat yang di rumah juga selamat beribadah, selamat berkabung kembali. Saya percaya kalau kita hari ini ada semua karena ada anugerahnya Tuhan, karunia-Nya Tuhan, kita boleh bertemu kembali di sini. Selamat datang di rumah Tuhan, IFGF Düsseldorf. Kita akan memuji Tuhan bersama. Wir wollen zusammen loben, wir wollen zusammen Gott preisen mit unser Herzen, mit unser Freude. Und deshalb, bevor wir das anfangen, sebelum kita akan memulainya, kita akan berdoa. Bapak, terima kasih untuk sore hari ini Tuhan, di mana kami boleh berkumpul kembali bersama-sama jemaat, bersama keluarga kami di sini. Terima kasih Tuhan untuk siang hari ini kami mau memuji Tuhan, kami mau menyembah Tuhan, kami datang mungkin beberapa teman atau siapapun yang datang dengan berbeban berat, kami percaya ketika kami datang Tuhan dan kami juga pulang nanti tidak seperti kami datang tapi membawa berkat yang luar biasa daripada Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami mengundang kuasa Roh Kudus, kami mengundang akan urapan Tuhan supaya kami boleh merasakan Tuhan dalam hidup kami. Terima kasih Bapa, hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami siap memuji Tuhan bersama-sama. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang hidup, Allah yang kami sembah. Haleluya. Amin. Yuk mari saya mau undang kita semua bangkit berdiri. Kita mau angkat pujian kepada Tuhan. Kita mau naikkan ucapan syukur kita kepada Tuhan. Yuk, kalau nanti pujian ini kita menarik untuk Tuhan ya. Yuk, lepaskan semua beban yang ada. Kita mau datang fokus untuk kita memuji Tuhan. Siang begitu besar, lebih kuat dari dosa. Kasih yang menemukanku, selamatkan dan pulihkan.
baik kita ada sampai saat ini pun semua karena kemurahan Tuhan. Mari jemaat yang kekasih maupun yang di rumah, kita mau persiapkan hati kita, voorbereid onze hart, das Wort Gottes wachsen in onze leven, in onze herzen. Kita nyanyikan pujian ini dengan segenap hati kita dan jadikan pujian ini sebagai doa untuk kita. Hembuskanlah nafasmu penuhiku dalam setiap musim hidupku. Katakan padanya, kau sertaku, mataku padamu, segenap jiwa dan hatiku berseru.
pujian kita sekali lagi. Terima kasih Bapa. Terima kasih Yesus. Kami tahu Tuhan, kami sungguh berharga di mata-Mu Tuhan. Engkau yang menciptakan kami serupa dengan gambar-Mu Tuhan. Kami rindu Tuhan untuk kami memiliki karakter ilahi-Mu dalam hidup kami. Biarlah ya Tuhan, kami mau bawa persembahan kami Tuhan, tubuh jiwa roh kami Tuhan, untuk menjadi satu persembahan yang harum, yang kudus, dan yang berkenan kepadamu ya Bapa. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Terima kasih ya Bapa. Engkau boleh hadir, Engkau boleh menyertai di dalam setiap kehidupan kami Tuhan. Dan sore hari ini Tuhan, kami mau duduk diam di hadirat-Mu Tuhan. Kami mau Tuhan untuk mendengarkan akan firman-Mu. Kami mau Tuhan untuk hidup kami diberkati, untuk hidup kami ya Tuhan menjadikan satu hal yang baru dalam setiap kami ya Bapa. Terima kasih Tuhan, berkati kami semuanya. Kami mau serahkan hidup kami ke dalam tangan-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin, amin. Yuk saya undang anak-anak sekolah minggu untuk maju ke depan, untuk Andreas yang mendoakannya. Ja, hallo liebe Kinder, schön, dass ihr da seid. Heute sind da Lili, Fabian, Hannah, Roger, George, Mel, Lavinia, Lovencia, Gaby, Joel, Jessica and Josephine und Kesa. Ja, wir möchten für euch beten. Allmächtiger Gott, wir danken dir, dass du uns all die Kinder geschenkt hast. Wir bitten dich, sie weiterhin gesund und munter zu halten. Beschütze und segne sie auf allen ihren Wegen. Dafür danken wir dir mit allen unseren Herzen. Amen. Ya, sore hari ini kita akan dilayani oleh hambanya. Beliau datang dari Manado, Koko dari Yuli yang sudah kita kenal. Dan biarlah sore hari ini beliau juga sudah hadir selama 3 minggu ya kok di tempat ini. Yuk mari kita sambut semua Pastor Stanley Canggalung. Halo? Boleh dengar dulu suara saya toh? Könnt ihr mich hören? Saya mau katakan haleluya, segala puji, segala hormat, segala kemuliaan hanya bagi nama Tuhan Yesus. Ich möchte sagen Halleluja, alle Ehre an Herr Jesus Christus. Saya percaya kalau saya ada di tempat ini, semuanya karena kasih dan kemurahan Tuhan. Ich glaube, wenn ich hier bin, alles wegen die Gnade von Gott. Yuli, pernah kepikir enggak kalau dari kecil kita boleh berdiri seperti ini?
Juli, kannst du mal vorstellen, als wir klein waren, dass wir Kayaknya apa? Impossible. Nggak mungkin. es ist unmöglich, dass wir so wie jetzt zusammenstehen können. Tapi saya mau katakan bahwa kita punya Tuhan Yesus yang luar biasa. Amin. Aber ich möchte sagen, dass wir haben einen wunderbaren Gott. Rasanya mau nangis. Saya dari kecil tidak pernah punya pikiran untuk jadi seorang hamba Tuhan. Seitdem ich klein war, ich habe nie vorgestellt, ein Oke, thank you. Diener von Gott zu werden. Karena saya punya keluarga tidak satupun seorang hamba Tuhan. Weil in meiner Familie keiner sind Gottesdiener. Saya punya mama pengusaha, saya punya papa juga pengusaha. Meine Semua Mutter, mein Vater saudara-saudara saya tidak ada yang dari pendeta. sind Geschäftsmänner, also keiner von meiner Familie sind Pastoren oder so. Dan saya ketika saya seperti anak sekolah minggu tadi, Und als ich für die Kindergottesdienst, ketika ditanya sama saya punya guru sekolah minggu, als meine Kindergottesdienstlehrerin mich gefragt hat, adik kalau besar mau jadi apa? wenn du groß bist, was möchtest du sein? Was möchtest du werden? Saya selalu jawab, saya mau jadi pilot, Ich habe geantwortet, ich möchte ein saya Pilot mau werden, jadi arsitek, ein Architekt ataupun saya mau ganti saya punya papa seorang pengusaha. oder so wie mein Vater ein Geschäftsmann. Tidak pernah dari mulut saya katakan saya mau jadi seorang hamba Tuhan. Also niemals habe ich gesagt von meinem Mund, dass ich ein Pastor werden möchte oder Saya ein, minta maaf kalau ada hamba Tuhan di sini. also Entschuldigung für diejenigen, die als die Karena bagi Pastoren saya sind, jadi seorang hamba Tuhan weil ich denke, kurang uang. Pastor zu werden, hat man zu wenig Geld. Dan saya berpikir nanti kalau saya jadi hamba Tuhan, saya mau makan apa? Und ich dachte, wenn ich ein Pastor werden, was werde ich essen? Tapi Tuhan Yesus punya rencana yang besar dalam hidup saya. Aber Herr Jesus hat große Plan in meinem Leben. Tahun 2008 Im Jahr 2008, saya masih muda, ich war noch jung, saya masih seorang pemuda, belum menikah, masih kuliah. noch ein junger Mann, noch nicht geheiratet. Ich studierte noch. Saya nakal-nakal, Ich war umgezogen, frech. Ich war frech. saya pakai narkoba. Ich habe Drogen konsumiert. Saya mengikuti, saya punya teman-teman di kampus. Ich habe meine Freunde an der Uni gefolgt. Saya tidak mau bilang saya punya nakal bagaimana, tetapi begitulah semua yang anak muda punya nakal. Aber das die Frechheit von Jugendlichen. Dan saya punya orang tua jauh di kampung. Meine Eltern waren weit weg, die lebten ja im Dorf, Tidak tinggal sama-sama dengan kami. wohnten nicht bei uns. Dan tahun 2008 bulan Desember itu, Und im 2008, im Dezember, ketika saya mau pindah dari satu diskotik ke diskotik yang lain, als ich von einer Diskothek zum anderen fahren möchte, saya punya mobil terbang dan masuk ke sebuah sungai. mein Auto war geflogen und landet am Fluss. Saya tidak sadarkan diri Ich war unbewusst dan saya sudah tidak tahu saya di mana. und ich wusste dann nicht mehr, wo ich war. Saya lihat saya sudah di rumah sakit Als ich bewusst war, war ich schon im Krankenhaus dan semua saya punya saudara-saudara semua sudah berkumpul. und alle meine Familie waren schon da, haben sich versammelt.
semua bersedih, menangis. Die waren sehr traurig. Dan ketika saya lihat, saya pandang, Und als ich sie gesehen habe, saya bilang, Tuhan Yesus, kayaknya kali ini saya punya nakal berlebihan. und dann habe ich gesagt, Herr Jesus, anscheinend meine Frechheit diesmal war zu viel. Karena dari kecil saya udah kenal Tuhan Yesus. Weil an der Zeit kenne ich schon Herr Jesus. Saya setiap minggu ada di gereja. Ich ginge jede Woche in der Kirche. Tapi Jumat dan Sabtu saya di tempat yang lain. Aber Freitag, Samstag war ich woanders. Saya lihat saya punya mama, papa semua ada menangis. Ich habe gesehen, mein Vater, meine Mutter haben sich geweint Dan saya tidak bisa lagi berbicara. und ich konnte nicht mehr sprechen, Karena semua dari saya punya hidung sampai saya punya dagu ini semua hancur. weil alle Teile von meiner Nase bis zum Kiefer, die sind alle gebrochen. Dan mulut ini keluar dari engselnya. Und der Kiefer ist rausgekommen aus der Stelle, wo er sein soll. Dan yang ini benar nggak terjemahannya? Dan yang paling parah, saya punya langit-langit mulut itu jatuh. Jadi kita orang dalam mulut punya langit-langit. Itu tidak bisa terjemahkan ya. Dokter Gigi. Oh, und meine Gaumen ist auch runtergefallen. Dan saya punya pernafasan ketutup sama langit-langit itu. Und der Bereich für die Atmung ist auch geschlossen durch diese Gaumen. Also ja. Dan setiap waktu saya muntah, Und ich muss jede Zeit kotzen, muntah darah, Blut, supaya saya punya nafas itu saya bisa bernafas. damit ich atmen kann. Dan semua perawat di rumah sakit Und alle Krankenschwester bilang bahwa kalau sudah muntah darah berarti udah luka dalam dan siap untuk mati. hatten gesagt, wenn jemand schon Blut erbrochen, ne, dann heißt das ist ein sehr schlechtes Zeichen, man ist bereit zum Sterben. Saya bangun dari saya punya selama beberapa hari saya tidak bisa bangun. Nach ein paar Tagen konnte ich nicht aufstehen. Saya bilang sama saya punya mama, kasih saya sebuah buku. Und ich habe meiner Mutter gesagt, gib mir ein Sudah Buch. tidak bisa bicara lagi. Saya pakai bahasa isyarat. Saya bilang, mama. Ich konnte nicht mehr sprechen. Ich habe dann so ein Zeichen gegeben, dass sie mir etwas zum Schreiben geben soll. Dan saya tulis di buku itu. Und ich habe in dem Buch etwas geschrieben. Saya bilang, Tuhan Yesus, kalau Tuhan kasih saya hidup, saya mau kasih saya punya hidup ini untuk kemuliaan nama Tuhan. Ich habe geschrieben, Jesus, wenn du mir Leben schenkst, ich werde mein Leben für dich geben. Dan saya punya mama nangis. Und meine Mutter hat geweint. Nangis keras banget. Ini tisu. Saya punya mama nangis banget, keras. Also meine Mutter hat wirklich geweint, Karena dia tidak pernah pikir anaknya jadi hamba Tuhan. Dia weil bilang, sie nie vorgestellt hat, dass ihr Sohn ein Gottesdiener wird. nanti jadi hamba Tuhan mau makan apa? Was wirst du denn essen? Sampai hari ini saya masih makan nasi. Bis heute esse ich noch Reis. Kalau ada batu di nasi, saya anggap batunya saya buang. Kalau ada batu. Wenn es Stein in meinem Reis gibt, dann nehme ich das und schmeiße es weg. Karena bagi orang Indonesia jadi hamba Tuhan bisa-bisa nanti makan batu katanya. Die Indonesier, die sagen, wenn jemanden ein Gottesdiener wird, es kann sein, dass sie dann Steine essen. Tapi hari ini Tuhan berkati saya luar biasa. Aber bis heute, Gott hat mich
sehr viel gesegnet. Bahkan lebih tebal dari sebelumnya saya punya badan. Sogar mein Körper ist dicker als vorher. Semua itu karena kasih dan kemurahan Tuhan. Das ist alles wegen Gnade von Gott. Dan Tuhan buat mujizat yang luar biasa. Und Gott hat ein großes Wunder gemacht. Ada dokter yang baru pulang sekolah Es gab einen Arzt, der gerade fertig von seinem Studium dan war. kembali bertugas di rumah sakit yang saya diobati. Und dann kam er zurück am Krankenhaus, wo ich dann war. Dan dia lihat sama saya. Und dann hat er mich gesehen Dan dia bilang, saya bisa tolong dia. und der Arzt hat gesagt, ich kann Ihnen helfen. Saudara tahu, saya punya leher dipotong Und könnt ihr vorstellen, also mein Hals wurde dan dimasukkan pipa sebesar ini di leher saya. abgeschnitten und eine Rohre wurde an diesem Bereich reingemacht, Sehingga saya bisa nafas lewat pipa itu. damit ich durch diese Rohre atmen konnte. Saya kayak alien. Ich war wie ein Alien. Saya punya leher ini ada lubang. Ich hatte ein Loch hier am Hals. Kalau saya bersin, bisa sampai di pintu belakang sana. Saya punya cairan keluar. Wenn ich niese, dann diese Schleim konnte bis an der Tür fliegen. Saya bilang, Tuhan Yesus, Und ich sagte, Herr Jesus, saya masih muda. ich bin noch jung. Nggak elok orang muda seperti ini. Es ist unangenehm, so zu leben. Dan saya bilang, Tuhan yang menyembuhkan, Tuhan yang membuat, tapi Tuhan juga yang menyembuhkan. Tuhan yang Membuat, Tuhan yang membuat. Gott, du hast Yang das berperkara. gemacht und du konntest mir auch heilen. Dan Tuhan Yesus, Tuhan yang ajaib. Und dass du wunderbar bist. Ada orang yang datang dari jauh juga. Es gab auch jemanden, der von weit weg gekommen war. Saya punya tante, Meine Tante punya anak mantu, hat einen Schwager punya bos, und sein Boss orang Singapura, kam aus Singapur. datang ke Manado. An der Zeit kam er nach Manado in Indonesien Dan dia lihat sama saya, und dann sah er mich dan dia bilang, bawa ke Singapura. und er sagte, bring ihn nach Singapur. Kedokteran di Singapura bisa tolong anak ini. Also die Mediziner dort könnte ihm helfen. Dan saudara ingat tahun 2008, Und erinnerte ihr im Jahr 2008, Indonesia mengalami namanya krisis moneter yang besar. Indonesien leidet ja eine sehr große monetäre, finanzielle Krise. Waktu itu $1 Ein Dollar 2000 perak. war 2000 Rupiah am Anfang. 2008. Oh, sorry. Nicht 2008, 1998. Sorry, 98. $1 2000 perak Ein 2000 Dollar Rupiah 2000 Rupiah am Anfang. berubah jadi belasan ribu, mungkin hampir sampai 20.000. Und plötzlich ändert sich bis 16.000 Rupiah, ein Dollar. Dan berobat di Singapura, Und in Singapur behandelt zu werden, tidak pakai rupiah tapi pakai dolar. man bezahlt ja nicht mit Rupiah, sondern mit Dollar. Saya punya orang tua punya uang Meine Eltern, habis untuk pakai berobat sama saya. also ihr Geld und Vermögen sind alle weg, um meine Behandlung zu bezahlen. Sampai saya punya papa bilang, seumur hidup uang ini tidak akan balik lagi. Und mein Vater hat gesagt, mein ganzes Leben wird das Geld nie zurückkommen. Dan puji Tuhan, Und Gott sei Dank,
sampai hari ini Tuhan tetap memberkati kami luar biasa. Bis heute, Gott hat uns wunderbar gesegnet. Dan bagaimana? Apakah saya punya muka ini masih seperti manusia? Sah ich noch wie ein Mensch aus? Karena waktu itu maaf bicara, saya punya mama bilang saya punya muka ini sudah seperti kayak babi. Und meine Mutter sagte damals an der Zeit, mein Gesicht sah schon wie ein Schwein aus. Ini sudah besar, bengkak besar. Also so groß geworden, Ini semua udah kebuka. alle geöffnet. Hidung ini udah patah 2-3 kali patahan 2. Der Nase ist in 2 Teile gebrochen, Tapi puji Tuhan, semua terus perbaiki luar biasa. aber Gott sei Dank, alles wurde geheilt. Dan pada hari ini, saya datang ke Heute? tempat ini, Bin ich hier gekommen. saya mau balas kebaikan Tuhan. Ich möchte an Gott meine Dankbarkeit zeigen, Karena begitu luar biasa dalam kehidupan kami, weil er so wunderbar in unserem Leben war dalam kehidupan keluarga besar kami. und auch in unserer Familie. Orang-orang biasa, Die Menschen, tapi Tuhan buat jadi orang-orang yang luar biasa. also Menschen, die normale sind, und Gott hat uns dann wunderbar gemacht. Dan saya percaya juga, Und ich glaube auch, lewat firman Tuhan hari ini, durch Gottes Wort heute akan membuat kita wird auch unser Leben menjadi juga orang-orang yang luar biasa dalam Tuhan. wunderbar machen im Gott. Mari kita buka di Yesaya 49 ayat 6. Lass uns aus Jesaja 49, Vers 6 sehen. Yesaya 49 ayat 6. Jesaja 49, Vers 6. Apakah semua sudah mendapatkannya? Mari kita bangkit berdiri, kita baca sama-sama. Lass uns zusammenstehen und lesen. Yesaya 49 ayat 6. Terlalu sedikit bagimu hanya untuk menjadi hambaku, untuk menegakkan suku-suku Yakub dan untuk mengembalikan orang-orang Israel yang masih terpelihara. Tetapi aku akan membuat engkau menjadi terang bagi bangsa-bangsa, supaya keselamatan yang daripadaku sampai ke ujung bumi. Haleluya. Silakan duduk. Nanti kita simpan firman Tuhan ini. Sebentar kita balik lagi. Also wir sollten markieren, weil wir werden dann später gleich in diesen Bibelverse kommen. Gereja mengambil satu tema yang luar biasa. Die Kirche hat ein wunderbare Themen ausgewählt. Life in Character. Life in Character. Display Change. Und zeigt Veränderung. Bagi banyak orang susah untuk berubah. Für viele Leute ist es schwierig, sich zu verändern. Tadi di rumah, Heute zu Hause, Yuli bilang Juli sagte, mau berubah jadi seorang yang langsing, yang kurus, itu susah. sich zu verändern, dünner zu werden, ist schwierig. Sementara makan saya berpikir, Als ich gegessen war, habe ich gedacht, apakah susah untuk jadi seorang yang langsing? ist es schwierig, dünner zu werden, abzunehmen. Bagi banyak orang susah untuk langsing, Für viele Leute ist es schwierig, sich abzunehmen. termasuk saya. Auch ich gehöre dazu. Jadi timbul suatu pertanyaan, Und dann kam die Frage, sedangkan untuk langsing susah, apalagi untuk sebuah karakter. sogar sich abzunehmen, ist schwierig. Und wie können wir dann unseren Charakter verändern? Sementara makan saya berpikir Tuhan Yesus, Als ich gegessen war, habe ich gedacht, Herr Jesus, bisakah
saya punya karakter yang buruk berubah jadi baik? Kann ich meine schlechte Gewohnheit ändern in eine gute Gewohnheit? Sedangkan langsing pun bagi saya suatu hal yang susah. Sogar mich abzunehmen ist für mich schwierig. Dan Tuhan kasih hikmat sama saya Und Gott hat mich die Weisheit gegeben lewat firman Tuhan, durch sein Wort. Kejadian 1 ayat 26. 1. Mose 1, Vers 26. Di mana ketika Tuhan menciptakan alam semesta ini, Als Gott die ganze Welt erschaffen hat, Kejadian 1 ayat 26, im 1. Mose 1, 26, Tuhan menciptakan manusia Gott hat die Menschen geschaffen di hari yang terakhir. im letzten Tag Dan Tuhan berfirman und Gott sagte, bahwa mari kita menciptakan manusia serupa dan segambar dengan Allah. lass uns die Menschen machen in unser Ebenbild, das uns ähnlich ist. Jadi manusia diciptakan Also die Menschen wurde geschaffen serupa dan segambar dengan Allah. in Gottes Bild. Jadi sebenarnya Und deshalb saya di rumah saya yang batuk. Sebenarnya dari awal mulanya von Anfang an, Tuhan sudah menciptakan manusia Gott hat die Menschen erschaffen sesuai dengan rupanya Allah. wie in sein Bild. Sekarang pertanyaan, Jetzt die Frage, ketika Yesus datang ke dunia, als Jesus in der Erde kam, apakah Tuhan Yesus punya badan yang langsing? hat er, Dankeschön. War er dünn? Kalau Tuhan datang ke dunia dengan badan yang langsing, Wenn er Berarti- dünn war, tidak mustahil juga bagi kita untuk punya badan yang langsing. dann ist es für uns unmöglich, dünner zu werden. Karena kita serupa dan segambar dengan Allah. Amin. Weil wir ähnlich zu ihm. Jadi kalau Tuhan kita punya karakter yang baik, So, wenn unser Gott einen guten Charakter hat, kita juga seharusnya punya karakter yang baik. wir sollten auch guten Charakter haben. Jadi kalau hari ini So, wenn heute ada yang masih bilang susah bagi saya untuk berubah jadi orang yang baik, gibt es noch jemanden, der sagt, es ist schwierig für mich, ein besserer Mensch zu werden, berarti itu suatu pertanyaan yang besar juga. das ist dann auch eine große Frage, Karena dia melewati jauh dari apa yang Tuhan berikan dalam hidupnya. über das, was Gott in ihm gegeben hat. Karena Tuhan bilang, kamu punya rupa dan gambar sesuai dengan aku. Weil Gott sagte, ihr wurde geschaffen in sein Abbild. Jadi kalau di rumah ada yang masih marah-marah, So, wenn jemanden zu Hause noch immer wieder sich ärgern, katakan kepada orang yang marah-marah itu sagt zu ihm, bahwa Tuhan Yesus juga pernah marah. dass Jesus hat auch damals sich geärgert, Tapi dia tidak pernah memaki-maki orang. aber er hat niemand geschimpft. Saya percaya di Jerman mungkin kurang kata makian. Ich glaube, in Deutschland es ist weniger Schimpfwörter. Karena gibt di weniger. daerah saya di Manado, waduh, begitu banyak kosakata tentang makian. Also bei uns in Manado, es gibt so viele Schimpfwörter. Dan saya percaya Und ich glaube, kalau Tuhan tidak pernah memaki orang, dass unser Gott hat niemanden geschimpft. kita juga anak-anak Tuhan Und wir auch, bisa seperti itu. als Gottes Kinder, wir können auch so sein. Amin. Amen. Apalagi yang menjadi minus dalam kehidupan kita.
welche Schwäche haben wir noch in unserem Leben? Karakter-karakter buruk dalam hidup kita. Also schlechte Gewohnheiten, die wir haben. Selalu pandang sama Tuhan. Schaut immer an Herr. Kalau ada orang di rumah Wenn zu Hause jemanden gibt, yang sampai hari ini katakan susah berubah, der bis heute sagt, es ist schwierig, mich zu verändern, kasih dia baca kejadian tadi yang kita sudah baca. Kejadian 1 ayat 26. gib in diese Bibelverse von 1. Mose 1, Vers 26, Dan kasih dia cermin. gib ihm einen Spiegel Apakah ini rupa dan gambar Allah? und sagte, ist das Abbild von Gott? Kalau bukan, ayo rubah. Wenn nicht, lass uns verändern. Karena Tuhan menciptakanmu Weil Gott hat euch geschaffen serupa dan segambar dengan Allah. in seinem Abbild. Amin. Oke, yang kedua, Zweiter Punkt, mengapa kita harus berubah? warum müssen wir uns ändern? Tahun 2023 ini Im Jahr 2023, saya percaya bukan cuma Indonesia, ich glaube nicht nur Indonesien, tapi global. sondern auch global, Orang selalu mengeluh die Menschen haben immer sich beschweren, bahwa tahun 2023 das Jahr 2023 akan menjadi tahun yang suram dalam segala bidang ekonomi. wird ein schwieriges Jahr, besonders im finanziell. Dan di Indonesia, Und in Indonesien, sebelum masuk tahun 2023, bevor wir, vor Jahr 23 sudah disambut dengan kenaikan harga BBM yang begitu luar biasa. es hat sich angefangen mit einem großen Sprung im Ölpreis. Tetapi masih ada dikasih subsidi. Aber es gibt immer noch Unterstützung vom Staat. Tetapi kalau kita naik mobil yang bagus, Aber wenn wir ein Luxusauto fahren lalu kita isi dengan BBM subsidi, und dann möchten wir tanken mit dieser unterstützte Benzin, orang bikin viral dan ketawain. also die Leute machen Fotos und dann lachen das aus. Diviralkan di media sosial, Und es wird dann viral in Sozialmedia orang punya mobil bagus tetapi Iya, Mang. memakai BBM subsidi. mit Luxusauto, tankt aber diese vergünstigte Benzin oder Öl. Jadi semua orang disuruh pakai SIM yang mahal. Und daher, die Leute wurden dann gefordert, die teure oder die unterstützte Öl zu benutzen. Begitu saya sampai di Jerman, Als ich in Deutschland war saya juga isi bensin di Jerman. und wir haben getankt Ternyata Jerman lebih luar biasa lagi mahalnya. und in Deutschland kostet Öl viel, viel teuer. Di Indonesia mungkin cuman paling mahal 18.000. In Indonesien der teuerste ist 18.000 Rupiah, Di Jerman sampai 28.000. in Deutschland ungefähr 28.000 Rupiah. Sampai saya bikin postingan di media sosial. Und ich habe auch in Sozialmedia gepostet. Saya bilang di Jerman tidak ada orang yang mengeluh dengan harga BBM. In Deutschland keiner hat sich beschwert mit Ölpreis. Sebenarnya betul nggak sih? Stimmt das? Karena saya tidak pernah lihat orang di Jerman demo karena harga BBM. Ich habe noch nie gesehen, jetzt jemanden hier in Deutschland sich demonstriert wegen hoher Ölpreis. Di Indonesia naik segitu, In Indonesien naik dengan harga segitu, presiden sudah disalahkan. mit einer kleinen Preiserhöhung, also der Präsident wurde immer beschuldigt. Dan katanya presiden tidak becus urus negara. Die sagen, dass der Präsident hat nicht richtig gearbeitet.
Saya bilang, segitu aja presiden udah tidak becus, apalagi kalau harga seperti di Jerman. Und ich dachte, wie ist das, wenn der Preis genauso wie in Deutschland? Dan saya percaya, Also ich glaube, orang boleh bilang 2023 itu segelap apapun, also egal ob die Leute sagen, Jahr 2023 wird schwierig, tetapi saya percaya aber ich glaube, tahun 2023 ini dieses Jahr adalah tahun bagi anak-anak Tuhan untuk menjadi lebih terang dan lebih garam lagi. ein Jahr für uns als Gläubiger, mehr zu leuchten und mehr, also ein Salz für diese lebih Welt asin zu lagi ya. werden. Lebih asin lagi, salziger zu werden. Salziger zu werden und heller zu werden. Karena terang akan lebih bercahaya Weil das Licht wird besser leuchten, dalam keadaan yang lebih gelap. wenn die Situation dunkler ist. Semakin dunia ini gelap, Je dunkler die Welt ist, kita orang anak-anak punya terang akan lebih bercahaya lagi. unser Licht wird sichtbarer. Jadi saya percaya Und deshalb, ich glaube, sesuai dengan Yesaya 60 ayat 1 sampai 2. wie im Jesaja 60, Vers 1 bis 2, Saya mau katakan buat jemaat IFJF, ich möchte an Yang ada di IFF-Gemeinde in Düsseldorf sagen, mari bangkit lass uns dan jadi teranglah. und ein Licht werden, Karena terangmu itu akan bercahaya. weil dein Licht soll leuchten. Karena kalau bicara soal bercahaya, Wenn wir sprechen über Leuchten, semua kehidupan kita alle unser Leben harus sama seperti Kristus. soll wie Christus sein. Semua karakter kita Unser Charakter harus seperti karakter ilahi. soll wie Gottes Charakter. Bagaimana supaya kita punya karakter ilahi? Wie können wir das erreichen? Bagi saya pribadi, Für mich persönlich, satu hal yang paling dasar, es gibt eine wichtige Grundlage, untuk bisa punya karakter ilahi, eine göttliche Charakter zu haben. yaitu Roh Kudus. Wir brauchen den Heiligen Geist. Kalau kita punya Roh Kudus, Wenn wir den Heiligen Geist haben, semua hal yang besar, alle große Sachen, semua masalah yang besar, also alle große Probleme, semua tantangan yang besar alle große Herausforderungen akan menjadi mudah dan gampang. werden vereinfacht werden. Dan saya percaya Und ich glaube, karakter yang sesulit apapun wie schwierig unsere bisherige Gewohnheit ist, yang kita katakan tidak bisa kita rubah. wir sagen, wir können das nicht verändern. Ketika Roh Kudus hadir, Wenn der Heilige Geist in uns anwesend ist, Dia akan memudahkan kita er wird uns vereinfacht, untuk mendapat namanya karakter ilahi. diese göttliche Charakter zu bekommen. Saya waktu muda, Als ich jung war, saya punya mama tahu saya itu anak yang manis. meine Mutter dachte, ich bin ein sehr liebes Kind. Saya punya papa ketemu dengan temannya, Mein Vater, als er seine Freunde traf, mereka tahu bahwa saya ini sebenarnya seorang yang sudah jadi orang yang nakal. eigentlich die Bekannte von meinem Vater wusste schon, dass ich eigentlich ein freches Kind war. Saya punya papa dan mama tidak tahu saya punya nakal. Mein Vater und meine Mutter wussten nicht, dass ich frech war. Selalu cuma dengar kata orang. Hat immer nur gehört, was die andere Leute gesagt hat. Dan ketika cross check sama saya,
Und an der Zeit haben sich dann mit mir gesprochen Saya bilang, saya rajin ke gereja. und dann gefragt, ob ich wirklich frech war. Und ich sagte, ich bin fleißig in der Kirche zu Saya gehen. anggota pemuda remaja, saya bilang. Ich bin Mitglied beim jugendlichen Mannschaft in der Kirche. Mama papa saya boleh cek saya punya absen di gereja. Meine Mutter, mein Vater prüft meine Anwesenheit in der Kirche. Dan kayaknya karakter itu susah untuk berhenti. Susah dirubah. Dieser schlechte Charakter ist schwierig zu ändern. Kayaknya sulit untuk melakukan perubahan. Es ist schwierig, eine Veränderung zu machen. Untuk tidak menjadi seorang yang munafik. Um nicht jemanden zu sein, die scheinheilig ist. Karena bagi saya berbohong itu menjadi satu hal yang biasa. Also für mich, Lügen war eine ganz normale Sache. Tetapi saya punya mama selalu Aber meine Mutter bawa saya dalam doa. hat mich immer in ihre Gebet gebracht. Dia mungkin bilang, saya tidak lihat saya punya anak. Sie sagte vielleicht, ich sah meinen Sohn nicht, Tapi saya percaya Tuhan Yesus tahu anak saya lagi di mana. aber ich glaube, Herr Jesus wusste, wie es wirklich ist. Dan ada waktunya Tuhan Und es gibt ja Gottes Zeit, bisa merubah dass er mich verändern kann, semua karakter kita yang jelek-jelek. um alle unsere schlechte Charakter zu verändern, Dan Tuhan buat jadi suatu hal yang luar biasa. um etwas ganz Wunderbares zu machen. Mama punya adik, Die Schwester von meiner Mutter, dulu susah. damals hatte Schwierigkeiten. Tapi suatu ketika Tuhan berkati dia luar biasa. Und plötzlich hat Gott sie wunderbar gesegnet. Dia sudah bisa punya rumah dan toko sendiri. Sie konnte schon ihr eigenes Haus und eigenes Geschäft haben. Dan karena ketika dia sibuk dengan usahanya, dengan tokonya, Und als sie so beschäftigt mit ihrem Geschäft war, Senin sampai Sabtu dia ngurus tokonya. Montag bis Samstag arbeitete sie. Tiba hari Minggu, Am Sonntag dia tidak mau ke gereja. wollte sie nicht in der Kirche gehen. Karena bagi dia Senin sampai Sabtu dia sibuk dengan usaha. Also sie meinte, von Montag bis Samstag ist sie beschäftigt mit ihrer Arbeit. Hari Minggu dia mau untuk hobinya. Und am Sonntag möchte sie für sie selbst benutzen. Dan dia punya hobi kumpul mobil dan motor yang klasik. Und sein Hobby ist, klassische Motoren zu sammeln. Dia poles semua mobil dan motornya. Er reinigt seine Motorräder. Mau cari satu butir debu pun di spatbor mobil motornya tuh nggak ada. Ihr könnt sogar einen Staub nicht finden, also an seinem Motorrad. Saya pergi ke rumahnya Als ich zu ihm gegangen war dan saya ajak ke gereja. und Ajak ke gereja. dann habe ich eingeladen, komm, lass uns zur Kirche gehen. Dia bilang gampang lah ke gereja. Er sagte, oh, es ist einfach. Karena bagi dia Weil für ihn yang penting ada persembahan dan perpuluhan. Hauptsache, er gibt die Opfergabe und Zehnte regelmäßig. Tidak masalah bagi gereja. Man muss nicht in die Kirche gehen. Bagi dia yang penting lihat khotbah di televisi. Hauptsache, ich gucke im Fernsehen ein Predigt Dan selesai semua masalah gerejanya. und ist dann schon alles erledigt. Jadi ngapain dia di gereja? Und er dachte,
warum muss ich zur Kirche gehen? Yang penting persembahan dan perpuluhan lancar di gereja. Hauptsache, ich gebe meine Opfergabe und meine Zehnte regelmäßig. 1 kali, 2 kali, 3 kali saya ketemu, Und ein paar Mal habe ich ihn getroffen, jawabannya masih sama hat er seperti immer ketemu pertama kali. der gleiche Antwort. Dan akhirnya kita orang jadi stuck. Am Ende kommen wir nicht weiter. Tapi bagi Tuhan Yesus tidak ada yang stuck. Aber für Jesus, es geht immer weiter. Kita mengajak orang ke gereja Wenn wir jemanden in die Kirche einladen, hanya sampai di situ yang kita bisa. wir können nur bis dahin machen. Karena sebagai orang tua tidak mungkin kita bawa bawa cambuk lalu paksa-paksa orang ke gereja. Wir können ihn ja nicht peitschen und zwingen, in die Kirche zu kommen. Apalagi di Jerman, mungkin orang punya privasi masing-masing. Besonders in Deutschland. Also jeder hat sein eigenes Recht. Tapi kita punya doa. Aber wir haben das Gebet. Dan saya percaya, Und ich glaube, karakter seburuk apapun, egal wie schlecht die Gewohnheit ist, bawa dia dalam doa. bringt das in eure Gebet. Karena kita tidak bisa, sama seperti yang saya bilang tadi, bawa cambuk lalu maksa-maksa orang ke gereja. Weil wir können niemanden zwingen. Itu satu hal yang buruk. Das ist eine schlechte Sache, schlechter Charakter. Tapi bawa doa kita Aber bringt unser Gebet kepada Tuhan Yesus Allah yang Maha Tinggi. an unseren Herr Jesus, der groß ist. Saya percaya Und ich glaube, kalau hari ini om saya belum sampai di gereja, wenn mein Onkel bis heute noch nicht in die Kirche ging, ada waktunya Tuhan es gibt die Zeit für Gott, bagi om saya untuk sampai di gereja. sodass er in die Kirche ankommt. Dan saudara tahu, Und kennt ihr, tiba-tiba datang waktunya Tuhan. plötzlich kam die Zeit von Gott. Dia punya Dia punya hati, Sein Leber tiba-tiba ada benjolan. hat so ein Knoten. Nafasnya mulai sesak Er konnte schwer atmen, karena benjolan itu menekan dia punya paru-paru. weil diese Knoten seine Lunge drückt. Baru dia ingat Tuhan. Und dann hat er sich an Gott erinnert. Karena ketika dia ke dokter, Weil als er zum Arzt gegangen war, dokter bilang benjolan itu cuma 2. der Arzt sagte, es gibt nur 2 Arten von Knoten, Kalau bukan kanker, tumor. entweder Tumor oder Kanker. Dan dia begitu takut. Und dann hatte er so viel Angst, Karena bagi dia tumor dan kanker itu belum ada obatnya. weil für ihn solche Krankheit kein Medizin oder Medikamente. Ketika jadi seperti ini, Als er in diese Situation kam, baru dia ingat Tuhan Yesus. dann hat er an Jesus gedacht. Tengah malam dia telepon saya, Am Abend hat er mich angerufen. Stanley, tolong datang doain. Stanley, komm zu mir und hilf mir, also betet für mich. Karena saya punya nafas sesak. Weil ich kann nur schwierig atmen. Kayak sudah mau mati, dia bilang. Als ob ich sterben werde. Saya datang malam-malam, Und dann am Abend kam ich. saya tanya sama istrinya, apakah kamu masih mencintai suamimu? Ich habe die Frau gesagt, liebst du noch deinen Mann? Saya tanya sama anaknya, apakah kamu mencintai papamu? Ich habe die Kinder gefragt, liebt ihr noch euren Vater? Dan mereka katakan, mereka masih sayang Und die haben suami dan gesagt, papa mereka. ja, wir lieben ihn. Saya bilang, mari kita berdoa. Und ich sagte, komm, lass uns für ihn beten.
Selesai berdoa, Nach dem Gebet, urapan Roh Kudus datang. der Heilige Geist war da anwesend. Saya punya om yang cuek dengan gereja. Mein Onkel, der keine Interesse hat mit Kirche, Tiba-tiba menangis plötzlich hat er geweint dan memanggil nama Yesus. und hat die Namen von Jesus gerufen. Saudara tahu, saya bawa dia setiap hari ke gereja. Ich bringe ihn jede Woche in der Kirche Dia langsung mau pergi ke gereja. und seitdem ging er regelmäßig. Belum disuruh altar call, Sogar bevor der Pastoren die Leute einladen, nach vorne zu kommen, dia langsung lari-lari cepat supaya terima tumpangan yang paling pertama dari pastor. ging er sehr schnell nach vorne, um die erste Segen von dem Pastor zu bekommen. Kadang-kadang pastornya belum tumpang tangan sama dia, dia ambil tangannya lalu taruh di kepalanya. Manchmal, wenn der Pastor ihm noch nicht gesegnet hat, nimmt er die Hand von dem Pastor und stellt er dann auf seinen Kopf. Pulang dari situ, Danach sakitnya belum hilang, war er immer noch nicht geheilt. masih sesak. Der hat immer noch schwierige Atem. Besok harinya Und an dem nächsten Tag dia tanya sama saya, hat er mich gefragt, hari ini ada di gereja lagi? gibt es heute noch Kirche? Saya bilang, kemarin kan sudah. Ich habe doch gesagt, gestern warst du doch in der Kirche. Dia bilang, saya perlu ke gereja untuk cari Tuhan lagi. Und er sagt, ich muss wieder zur Kirche, um wieder zu beten. Setiap hari dia mau pergi ke gereja. Er möchte jeden Tag zur Kirche gehen. Saya yang jadi beban dalam hidup saya. Es ist ein Last für mich, Karena saya harus bawa dia setiap hari ke gereja. weil ich ihn jeden Tag zur Kirche bringen muss. Dan tiba waktunya Tuhan. Und dann kam die Zeit von Gott. Tuhan merubah hidupnya. Gott hat sein Leben verändert. Karakter yang tidak mau cari Tuhan. Dieser Charakter, dass er nicht gerne zu Gott kommt. Karakter yang membatu, yang keras dengan namanya gereja. Und ein Charakter, der so verhärtet ist und wirklich möchte gar nicht mit Kirche oder etwas zu tun. Karakter yang merasa bahwa gereja itu satu hal yang sepele. Der dann denkt, dass die Kirche ist nur etwas Kleinigkeiten. Dan Tuhan buat dia untuk selalu, hampir tiap hari datang ke gereja. Gott hat ihn verändert, sodass er sogar jeden Tag, fast jeden Tag zur Kirche geht. Dan waktu dia pergi ke kamar mandi, Und als er ins Badezimmer gegangen war, dia bilang dia mengeluarkan suatu barang yang berbau busuk warna hitam. er hat gesagt, er hat stinke Sachen, schwarze stinke Sachen herausgegeben, Keluar dari tubuhnya. ist raus aus seinem Körper gegangen. Dan mama saya bawa dia ke Singapura Meine Mutter hat ihn nach Singapur gebracht, untuk pergi berobat di rumah sakit yang ada di Singapura. sodass er dort behandelt wurde. Dan sampai di Singapura, Als er in Singapur war, dokternya bilang, der Arzt sagte, ini hanya bisul. was ist Bisul? Das ist nur Abszess. Hanya bisul. Das ist nur Abszess. Tuhan ubahkan kanker dan tumor Gott hat das verändert menjadi sebuah bisul. von Kanker oder Tumor in einen kleinen Abszess. Dia punya teman yang punya penyakit sama seperti dia. Er hat Freunde, der die gleiche Krankheit hat wie er. Temannya berobat di Indonesia Sein Freund wurde in Indonesien behandelt dan temannya ambil cara yang paling gampang.
Und der Freund hat die einfachste Variante ausgewählt. Dia punya kanker tumor itu dipotong, Diese Kanker oder diese Knoten wurde Dioperasi. abgeschnitten, operiert. dan dia cepat-cepat pulang ke rumah. Dann ging er schnell nach Hause. Dan dia bilang, temannya bilang dia sudah sehat. Und der Freund sagte, ich bin schon geheilt. Kalau di Manado itu terkenal apa tuh? Babi guling. In Indonesien ist ja sehr bekannt mit Schweinehaxe. Temannya bilang, saya sudah di rumah, saya sudah sehat, dan saya sudah bisa menikmati babi guling. Ich bin schon zu Hause, ich bin gesund und ich kann schon Schweinefleisch essen. Saya punya om masih ada di Jakarta, Mein Onkel war noch in Jakarta, harus 40 hari musste 40 Tage minum antibiotik Antibiotik nehmen, yang kadar tinggi. in hohe Dosis. Badannya full, sekarang tinggal setengah. Sein Körper ist sehr dünn geworden. Karena minum antibiotik itu membuat dia tidak selera makan, jadi pahit, lidahnya jadi pahit. Weil er hat dann keine Lust mehr zu essen. Dan dia bilang sama saya, Dann hat er mich gesagt, saya punya teman sudah operasi, sudah potong, dia punya kanker ein Freund wurde schon operiert, dan sudah pulang ke rumahnya ist wieder zu Hause, dan sudah makan babi guling. hat schon gebackenes Schweinefleisch gegessen. Kenapa saya masih seperti ini? Warum bin ich noch so wie jetzt? Bilang pertolongan Tuhan, mujizat Tuhan terjadi dalam hidup saya. Wo ist die Wunder von Gott? Tetapi kenapa masih seperti ini? Aber wieso ist es noch so wie jetzt? Saya tidak bisa jawab apa-apa. Ich konnte ihm nicht antworten. Saya cuma diam. Ich konnte nur still bleiben. Beberapa bulan kemudian, Nach ein paar Monaten, Tuhan jawab pertanyaannya. Gott hat seine Frage geantwortet. Teman yang udah pulang operasi itu tiba-tiba dipanggil Tuhan. Sein Freund, der schon operiert wurde, ist plötzlich von Gott gerufen. Saya bilang, itu jawabannya. Ich habe gesagt, das ist der Antwort. Tuhan punya rencana yang besar dalam hidup kita. Gott hat einen großen Plan im Leben. Karakter yang buruk keras seperti batu, Also ein Charakter, der so hart wie ein Stein, bisa Tuhan lembutkan könnte von Gott geändert werden. jadi seperti haribo. Wie Haribo. So, ja, wie Haribo. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan Yesus. Es gibt nichts Unmögliches für Gott. Hari ini dia sudah sehat, Heute ist er gesund, sudah tidak pernah lari lagi dari gereja. hat niemals die Gottesdienst verpasst. Selalu rajin cari Tuhan Yesus. Sehr fleißig, Gott, Jesus zu folgen. Saya percaya, Ich glaube, apapun persoalan kita hari ini, also egal welche Probleme wir haben, ingat baik-baik, erinnere euch, tahun 2023 ini im Jahr 2023, Tuhan ingin kita makin lebih terang Gott möchte, dass wir leuchten, dan makin lebih asin lagi dalam Tuhan. heller leuchten und damit unsere Salz salziger werden. Dunia boleh bilang gelap, Die Welt sagt, kann dunkler werden mungkin bilang wah tawar semua, tidak enak, und semua susah. alles kann schwierig sein, Tapi kita anak-anak Tuhan, aber wir als Gottes Kinder, kita punya namanya terang dan garam. wir haben das Licht und der Salz. Dan itu adalah bagianmu, jadi terang dan jadi garam. Und das ist eure Teil, um Lichter zu werden und Salz zu werden.
Saya kembali ke Yesaya 49 ayat 6 tadi. Ich komme zurück in Jesaja 9 und Yang kita baca tadi pada bagian pertama. die wir am Anfang gelesen haben. Firman Tuhan katakan apa? Terlalu Jesaja sedikit 49. bagimu hanya untuk menjadi hambaku. Also Jesaja 49, Vers 6. Saya percaya bagi kita terlalu sedikit untuk cuma jadi pendengar-pendengar firman Tuhan dan pelaku-pelaku firman Tuhan. Es ist zu wenig, wenn wir nur jemanden, die Gottes Wort hören. Untuk menegakkan suku-suku Yakub, gitu? Dan untuk mengembalikan orang-orang Israel yang masih terpelihara. Bagi Tuhan mungkin bukan cuman keluarga kita, Für Gott es ist vielleicht nicht nur unsere Familie, terlalu sedikit. es ist zu wenig. Atau mungkin orang-orang di kantor kita. Oder für Leute in unserer Arbeit. Tapi firman Tuhan katakan, Aber Gottes Wort sagte, tetapi aku akan membuat engkau ich werde dich menjadi terang bagi bangsa-bangsa, zum Licht für alle Völker machen, supaya keselamatan yang daripadaku damit die Rettung von mir sampai ke ujung bumi. wird in der ganzen Welt gebracht. Life in character. Alive in character. Memang kadang-kadang yang pertama-tama mungkin untuk merubah kehidupan pribadi kita. Am Anfang vielleicht, um uns zu verändern. Dan mungkin jadi berkat buat keluarga dan orang-orang yang di sekitar kita. Sodass wir Segnung für unsere Familie und für die Leute um uns herum. Tapi saya mau katakan sore hari ini, Aber ich werde sagen, heute Nachmittag, sama seperti saya so wie ich, saya punya papa mama dari kampung. meine Mutter, mein Vater kommen aus einem kleinen Dorf. Sama saya tanya sama Yuli, Habe ich Juli gefragt, Yuli kamu waktu kecil pernah mimpi tidak jadi seperti ini? als du klein war, hast du dich vorgestellt oder geträumt war, so wie heute zu sein? Saya berdiri di sini untuk firman Tuhan Ich stehe hier und gibt Gottes Wort dan kamu yang menerjemahkannya, und du übersetzt es. tapi di negeri orang, di negeri yang jauh, di negeri orang, Im Ausland, ganz weit weg von zu sampai Hause, begitu jauh di Jerman. in Deutschland. Dari muda, dari kecil kita tidak pernah punya cita-cita atau feeling yang seperti ini. Also als ich klein war, ich habe nie solche Traum gehabt. Tapi Tuhan lakukan satu hal yang luar biasa dalam hidup saya. Aber Gott hat etwas Wunderbares in meinem Leben gemacht. Mungkin merubah karakter, Vielleicht um meinen Charakter zu verändern, menjadi berkat buat diri kita masing-masing. um Segen für uns selbst, Dan juga jadi berkat buat keluarga für die dan Familie lingkungan kita. und für unsere Umgebung. Tapi sore hari ini, Aber heute Nachmittag, lewat firman Tuhan, durch Gottes Wort, firman Tuhan katakan Gottes Wort sagte, terlalu sedikit. es ist zu wenig. Tuhan punya rencana yang besar dalam setiap hidup pribadi kita masing-masing sore hari ini. Gott hat wunderbares Plan in unser Leben, jeder von uns. Firman Tuhan katakan, Gottes Wort sagte ayat 49 ayat 6 bagian terakhir, in letzter Teil, Vers 6, supaya keselamatan yang daripadaku damit die Rettung von mir sampai ke ujung bumi. bis Ende der Welt erreicht. Ini kali pertama saya khotbah di luar negeri, Es ist mein erstes Mal im Ausland zu predigen, karena saya melakukan firman Tuhan. weil ich Gottes Wort Dan saya getan percaya, habe. Und ich glaube, ini langkah pertama saya
Es ist mein erster Schritt, untuk mengalami yang dikatakan oleh firman Tuhan sampai ke ujung bumi. um das zu erleben, was in der Bibel steht. Amin. Amen. Saya percaya biar firman Tuhan ini jadi berkat, Ich glaube, dieses Gotteswort wird euch segnen, merubah karakter. eure Gewohnheit, Charakter zu verändern. Memang akan jadi berkat bagi kehidupan kita. Also das wird ein Segen für unser Leben Dan mungkin juga jadi berkat buat keluarga dan lingkungan kita. und auch ein Segen für die Familie, unsere Familie und unsere Umgebung. Tapi sore hari ini Aber heute Nachmittag, Tuhan mau lebih daripada itu. Gott möchte es mehr sein, Tuhan mau sampai ke ujung bumi. bis Ende der Welt. Dan saya percaya Und ich glaube, firman Tuhan inilah Gottes Wort yang membawa saya sampai ke tempat ini. hat mich hierher gebracht. Merubah karakter. Charakter zu verändern. Kemarin 2 minggu lalu dikatakan display change. Vor 2 Wochen, als ich hier war, habe ich gehört, Display Change. Bukan cuman bagian luar, Nicht nur in unsere Außen, tapi Tuhan mau sampai di dalam hati kita. sondern Gott möchte, dass es bis in unserem Herz. Dan ketika Tuhan rubah itu, Und wenn Gott das verändert, orang-orang yang ada di sekitar kita die Leute, die um uns herum, akan melihat hal itu. werden das sehen. Dan itu akan jadi berkat. Und es wird eine Segnung sein, Karena dia akan bilang begini, weil die werden dann sagen, betapa luar biasa Tuhan menjamah hidupnya. wie groß und wie wunderbar Gott sein Leben gesalbt hat. Saya tahu di firman Tuhan selama 2 minggu Also ich weiß, also im Gotteswort werden diese 2 Wochen, banyak cerita firman Tuhan. es gibt viele Geschichten von Gottes Wort, Dari Petrus, von Petrus, Paulus, Paulus dan banyak rasul-rasul yang lain. und viele Apostel, Yang jadi sebelumnya orang-orang biasa. die am Anfang normale Menschen sind, Dan Tuhan buat jadi orang-orang yang luar biasa. also ein einfaches Mensch, und Gott haben sie verändert, um wunderbare Menschen zu werden. Petrus awalnya cuman Petrus war am Tangkap Anfang ikan. nur ein Fischer. Tapi dia sekali khotbah ribuan orang bertobat. Gott hat ihn verändert, einmal wenn er predigt, Tausenden von Menschen kamen zu Gott. Paulus dulunya menyakiti orang-orang yang percaya Yesus. Paulus haben viele Christen verfolgt am Anfang. Tuhan ubahkan jadi seorang rasul yang luar biasa. Gott hat ihn verwandelt, um ein wunderbarer Apostel zu werden. Perjanjian baru Im Neuen Testament, sebagian besar ditulis oleh Rasul Paulus. Neue Testament wurde am meisten von Paulus geschrieben. Saya percaya Ich glaube, di tempat ini, hier, mungkin hari-hari ini heutzutage vielleicht, kita mungkin hanya orang-orang biasa. sind wir nur einfache Menschen. Tetapi sebagaimana Tuhan ubahkan Aber wie Gott Petrus, Peter, Paulus. Paul verändert hat, bahkan seorang Yesaya sekalipun. sogar Isaiah auch. Sudah tahu Yesaya? Kennt ihr Isaiah? Dia seorang bangsawan. Ein reiches Mann. Bangsawan. Tuhan panggil sama dia. Gott hat ihn gerufen Dan ini jawaban Tuhan bagi dia. und es ist der Antwort von Gott für Isaiah. Terlalu sedikit bagimu hanya untuk menjadi hambaku. Es ist zu wenig für dich, nur um mich zu dienen. Sudah tahu Yesaya?
Kennt ihr Isaiah? Banyak-banyak membuat Viele Prophezeiungen hat er gegeben yang ditulis oleh Yesaya. und wurde auch in der Bibel geschrieben, Karena janji Tuhan sama dia seperti itu. weil das ist das Versprochen von Gott. Tuhan katakan, Yesaya, kamu tidak cukup jadi hamba. Gott sagte Isaiah, es ist nicht reich für dich, nur mein Tapi- Diener zu werden. Apa ya keselamatan yang engkau terima Und die Rettung, die du erhalten hast, akan sampai ke ujung bumi. werden in ganzen Welt gebracht. Mari jemaat Tuhan yang hadir sore hari ini, Gemeinde von Gott, heute Nachmittag, jangan pernah pandang kecil dirimu. seht euch selbst nicht zu klein. Tuhan akan membuat engkau menjadi orang-orang yang luar biasa dalam Tuhan. Gott wird ihr ein wunderbarer Mensch im Gott verwandeln. Bahkan sampai firman Tuhan katakan, Sogar Gottes Wort sagte, apa yang tidak pernah engkau pikirkan, das, was ihr nie gedacht habt, apa yang tidak pernah engkau duga, was ihr nie erraten konnte, itu yang akan Tuhan sediakan dalam setiap hidupmu. das ist das, was Gott in deinem Leben vorbereitet. Mari jemaat Tuhan kita bangkit berdiri. Lass uns zusammenstehen. Mari kita katakan, aku punya Tuhan yang besar. Lass uns sagen, wir haben ein großes Gott. Kita mau ambil waktu beberapa menit ini. Wir Kita werden mau die sembah Dia Zeit nehmen, sore hari ini. um Gott zu loben. Yang telah berjanji dan sanggup menggenapi imanku bersepakat percaya kuasanya. Ku terima sekarang kemenangan darimu. Mari sama-sama katakan, aku punya Tuhan yang besar. Tuhan yang besar, yang tak berjanji dan sanggup menggenapi imanku bersepakat percaya kuasanya. Ku terima sekarang kemenangan darimu. Sekali lagi kita katakan, aku punya Tuhan yang besar. Tuhan yang katakan, ku terima sekarang. Ku terima sekarang kemenangan darimu. Haleluya, haleluya, Tuhan Yesus. Halleluja, Jesus. Segala puji, segala hormat, segala kemuliaan hanya bagi nama-Mu Tuhan. Alle Lob, alle Ehre nur für dich, Herr. Kadang mungkin ada karakter Es gibt manchmal Gewohnheiten, yang jadi masalah besar dalam hidup kami. die für uns ein großes Problem ist. Tapi sore hari ini, Aber heute Nachmittag, saya percaya ich glaube, sesulit, sesukar apapun itu, egal wie schwierig das ist,
Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan Yesus. Es gibt nichts Unmögliches für Jesus Christus. Dalam nama Yesus, Im Namen Jesus. ubahlah karakter hidup kami Verändere unsere Charakter, Herr, jadi karakter ilahi, um eine göttliche Charakter zu haben, supaya kami boleh jadi berkat sodass wir Segnung sein können bagi diri kami, für uns selbst, bagi keluarga kami, für unsere Familie, bagi lingkungan für kami, unsere Umgebung bahkan lebih daripada itu. und sogar mehr als das. Kami jadi berkat Wir werden Segen sampai ke ujung bumi, bis Ende der Welt, dan biarlah orang boleh melihat kami sodass die Leute uns sehen können. betapa hebat, Wie wunderbar, betapa luar biasa wie groß Tuhan Yesus yang kami sembah. der Herr Jesus Christus, den Oh, Halleluja. wir loben. Halleluja. Mari sama tangan, aku punya Lass uns Tuhan yang zusammen besar. sagen dieses Lied. Aku punya Tuhan yang besar, yang tak berjanji dan sanggup menggenapi imanku bersepakat percaya kuasa-Nya. Ku terima sekarang kemenangan darimu. Terima kasih Tuhan. Biarlah firman sore hari ini Tuhan, itu boleh jatuh di dalam setiap kehidupan kami, di hati kami, dan kami boleh berbuah, dan kami boleh menjadi berkat di dalam setiap kehidupan kami. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, mari kita semua katakan amin. Silakan duduk, kita mau dengarkan pengumuman. Buat Pastor Stanley, buat firman yang luar biasa sore hari ini. Siapa yang diberkati oleh firman Tuhan sore hari ini? Amin. Amin. Biarlah kehidupan kita bukan hanya cuma sebagai program. Kehidupan kita datang ke hari Minggu bukan hanya cuma untuk ritual keagamaan. Tetapi biarlah itu menjadi satu lifestyle di dalam setiap kehidupan kita semua. Amin. Karena Tuhan bukan program, Tuhan bukan agamawi, tapi benar-benar Tuhan mau setiap hubungan kita dengan Tuhan itu yang terjadi setiap harinya. Amin. Ya, pengumuman untuk teman-teman yang ingin rindu ikut retreat, pendaftaran masih dibuka sampai nanti tanggal 10 Februari. Jadi mohon cepat supaya kita bisa atur kamar, akomodasi di tempat di Egmond di Belanda. Dan ya saya rasa tidak ada lagi pengumuman. Yuk undang Sevin untuk kita berdoa bersama-sama. Buat ulang tahun Josephine. Happy birthday
berdiri untuk kita berdoa bersama-sama buat Josephine. Tuhan, kami mengucap syukur ya Tuhan buat Josephine yang Kau telah tambahkan satu umur dalam setiap kehidupannya Tuhan. Tuhan, biarlah Engkau yang pakai anak ini Tuhan menjadi satu terang-Mu, menjadi satu garam-Mu Tuhan di dalam kehidupan keluarganya, dalam setiap kehidupan lingkungannya Tuhan. Biarlah Engkau yang menjamin ya Tuhan masa depannya Tuhan dengan sempurna. Future is bright dalam setiap kehidupannya Tuhan. Tuhan, Kau yang pakai, Engkau yang tutup bungkus dia Tuhan, menjadi satu anak yang takut akan Tuhan, menjadi anak yang hormat akan Tuhan, orang tuanya Tuhan dalam setiap kehidupannya. Terima kasih Bapa, terima kasih berkati dia, pakai dia dengan luar biasa. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin, amin, amin. Yuk jemaat Tuhan, saya undang itu kita semua bangkit berdiri. Kita akan tutup ibadah kita sore hari ini. Bapa, kami mengucap syukur sore hari ini Tuhan, Engkau hadir dalam setiap kehidupan kami. Engkau ada di dalam setiap kehidupan kami ya Tuhan. Bukan hanya cuma untuk numpang lewat Tuhan. Tuhan, kami mau Engkau masuk, Engkau hidup, Engkau bertumbuh menjadi raja di atas segala raja di dalam kehidupan kami. Terima kasih ya Tuhan buat firman-Mu yang Kau sampaikan melalui hamba-Mu Tuhan. Buat Pastor Stanley, Tuhan, biarlah Engkau yang menjadi berkat di dalam kehidupannya. Engkau yang memberkati dalam setiap kehidupannya dimanapun beliau berada Tuhan. Bersama-sama dengan keluarganya, biarlah itu boleh menjadikan satu nama-Mu saja Tuhan yang dipermuliakan. Terima kasih Tuhan, kami juga berdoa ya Tuhan, dimana kalau besok beliau akan rencana pulang ke Indonesia ya Tuhan. Tuhan, Engkau yang memberkati di dalam perjalanan, di dalam penerbangannya Tuhan, di apapun ya Tuhan, segala urusan apapun yang akan dijalani Tuhan, Engkau yang memberkati, Engkau yang campur tangan di dalamnya Tuhan, sehingga Engkau yang akan menibakan sampai ke Manado, berkumpul dengan bersama-sama dengan saudara-saudara di sana dan keluarganya Tuhan dengan sukacita membawa berkat ilahi yang datang daripada-Mu. Terima kasih Tuhan, terima kasih Tuhan. Kau juga memberkati buat seluruh jemaat di IFGF Düsseldorf Tuhan. Engkau yang memakai di dalam setiap kehidupan kami semuanya Tuhan, sehingga apapun ya Tuhan, jadikan satu berkat dalam hidup kami. Terima kasih Bapa, terima kasih. Mari jemaat kita angkat tangan kita, kita arahkan hati kita untuk kita menerima berkat yang datang daripada Tuhan. Tuhan memberkati-Mu, Tuhan melindungi-Mu, Tuhan menyinarkan wajah-Nya kepadamu dengan kasih karunia. Tuhan memandangkan wajah-Nya kepadamu dengan memberikan damai sejahtera. Tuhan menuntun dalam setiap kehidupan kita. Pada saat kita keluar, pada saat kita masuk, pada saat kita apapun yang kita kerjakan, Tuhan akan membuatnya berhasil. Tuhan menuntun kita untuk terus naik menjadi kepala dan bukan menjadi ekor, sehingga apapun yang kita kerjakan dibuatnya berhasil mulai hari ini, besok, dan untuk sampai selama-lamanya. Di dalam nama Yesus Kristus, mari jemaat Tuhan yang tidak siap menerima berkat yang datang daripada Tuhan, mari kita katakan amin. Yes. Praises to your name.